Today we work on the Italian pronunciation of Sì, mi chiamano Mimì from Puccini's La Bohème. Mimì is alone with Rodolfo, telling him who she is. This is not a grand diva entrance. It is private, simple, almost shy. But Mimì is not weak. She has poetry, taste, loneliness, and a quiet little spine. For singers, this aria needs clean Italian, a long lyric line, and a soft sound that still has a real vocal core. Quiet does not mean breathy. Gentle does not mean empty. Now listen to the Italian text slowly. Sì, mi chiamano Mimì, ma il mio nome è Lucia. La storia mia è breve. A tela o a seta, ricamo in casa e fuori. Son tranquilla e lieta, ed è mio svago far gigli e rose. Mi piaccion quelle cose che han sì dolce malìa, che parlano d'amor, di primavere, di sogni e di chimere. Quelle cose che han nome poesia. Lei mi intende? Mi chiamano Mimì, il perché non so. Sola mi fo il pranzo da me stessa. Non vado sempre a messa, ma prego assai il Signore. Vivo sola, soletta, là in una bianca cameretta. Guardo sui tetti e in cielo, ma quando vien lo sgelo, il primo sole è mio. Il primo bacio dell'aprile è mio. Germoglia in un vaso una rosa, foglia a foglia la spio. Così gentile il profumo d'un fiore. Ma i fior ch'io faccio, ahimè, non hanno odore. Altro di me non le saprei narrare. Sono la sua vicina che la vien fuori, d'ora a importunare. Sì, mi chiamano Mimì, ma il mio nome è Lucia. La storia mia è breve. A tela o a seta, ricamo in casa e fuori. Son tranquilla e lieta, ed è mio svago far gigli e rose. Mi piaccion quelle cose che han sì dolce malìa, che parlano d'amor, di primavere, di sogni e di chimere. Quelle cose che han nome poesia. Lei mi intende? Mi chiamano Mimì. Il perché non so. Sola mi fo il pranzo da me stessa. Non vado sempre a messa, ma prego assai il Signore. Vivo sola, soletta, là in una bianca cameretta. Guardo sui tetti e in cielo, ma quando vien lo sgelo, il primo sole è mio, il primo bacio dell'aprile è mio. Germoglia in un vaso una rosa, foglia a foglia la spio, così gentile il profumo d'un fiore. Ma i fior ch'io faccio, ahimè, non hanno odore. Altro di me non le saprei narrare. Sono la sua vicina che la vien fuori, d'ora a importunare. A few singer notes before you take this into the voice. First, do not confuse intimacy with weakness. Mimì is quiet, but the tone still needs a core. A breathy sound may feel emotional to the singer, but in the room it often disappears. Let the voice stay alive, even when the dynamic is soft. Second, keep the middle voice warm, but not heavy. This aria spends a lot of time around the lyric soprano middle and upper middle area. If the middle becomes too dark, the top will not open freely. If the middle becomes too pale, Mimì loses her body. You need warmth with motion. Third, watch the phrase, mi piaccion quelle cose. This is where many singers start sounding too careful. The Italian should stay clear, but the phrase still has to move. Do not place every consonant like a little museum object. Speak the vowels first, then add the consonants lightly. Fourth, the high notes must grow from the phrase. The A5 moments in di primavere, il primo bacio, and profumo d'un fior should not sound like separate high note events. Prepare them through the line before them. The breath energy must wake up before the top note, not after the singer is already in trouble. Fifth, let the vowel adjust as the pitch rises. Italian vowels must stay recognizable, but they cannot stay frozen in a spoken mouth shape above the staff. In primavere, aprile, and profumo, keep the word honest, but let the resonance turn with the pitch.
Sixth, do not over-darken Puccini. A dark sound may feel serious, but Mimì is not Tosca. This is a young woman speaking in a small room. The colour should be tender, not covered in velvet curtains. Seventh, save the emotional weight. The line, non hanno odore, is heartbreaking because she does not oversell it. She makes flowers, but they have no scent. That is enough. Do not underline it 3 times with the voice. Finally, sing the aria as one private conversation, not a showpiece, not a sob story, not a vocal postcard of Paris. Clear Italian, quiet breath discipline, a living middle voice, and a top that blooms because the phrase carried it there.